Parlamentu Nasionál husu governu atu tau atensaun ba fatin istóriku iha Timor-Leste, nune'e bele atrai turista sira husi rai-liur. Tuir Vise-Prezidente Komisaun E trata asuntu infraestrutura, Deputadu Fabião Oliveira, ba STL segunda ne'e iha Parlamentu katak, presiza identifika fatin istóriku ne'ebé mak asuwa'in FALINTIL sira abrigu ba, atu nune'e halo dezenvolvimentu hodi atrai turista husi rai-liur. Primeiru mak tenke ser identifika fatin-fatin istóriku sira ne'ebé uluk sai nu'udar abrigu ba iha ita-nia asuwa'in FALINTIL sira. Ida-ne'e importante tebes. Ita haree barak liu mak iha parte leste. I depois iha fronteira, por ezemplu, iha mós Ermera nian, iha Nino Konis Santana nia abrigu fatin, i mós iha Viqueque, iha Baucau, iha Lospalos. Fatin sira-ne'e ita presiza prezerva. Prezerva nu'udar fatin istóriku ida bele atrai ita-nia turístiku ne'ebé ke mai husi estranjeiru ka turístiku doméstiku bele bá vizita. Nia dehan dezenvolve fatin istóriku sira, ministériu relevantes hala'o koordenasaun ho Obras Públiku, nune'e haree ba estrada, fasilidade, hodi fasilita turista no mós povu sira iha fatin istóriku sira. Tuir nia, ministériu relevante presiza tau iha planu orsamentu ba programa kona-ba atividades relevantes sira kona-ba kestaun ne'e atu bele fó benefísiu mós ba povu. Guilhermina Franco, Domingas Soares, STL News.